Mikorwa kiwanda kia Nyangoba nigo babere bagweso kebene nabo igo kuburia obwasi okukwenekigwa tinga kicho kolengigwa obwechayo Manyana boni go baba gusangana gitaseni kia Ndizi TV asibene kibna amagena yokolengya echayo tayo ekyo kyabairere baragwo kosiria chikiro chinyinge asibaba bakobole serikali kobeka emerobele mekirano nabo igo kwenekya nga amagena yongo tokale asokwenekyo bokoleri obya ansekemeli yechayo Echaye itumbi yetenenere korugoro oyatia gochansa egetari biya ara ange buna bono kurukare amagena nararenge koretwe tundu bari ayago check ngakia computer eria okore emeremo mbiyere gose minire bona amagena ayaiga agachaba akarusibo chitundu bari chonsi ipi timatinge factory ga bakorete communication na baraibe chitundu bari chonsi ekara amagena aya akarusibo ororo bona echaye nabo nya computer bunge no ni chikiro 10 okomokia tonge kubunete akibwa pima chikiro sana ebere bona egente kigana bana kwaninga serikali erigereri mono yeswana ni ekyare cyagere yesensema ya serikali erigereri nga inki yakogera chicha chikiro chikona chuchinyinge osenki yakora amagena ayaiga akorkinga computer mbiyere ateya situndu bari ekotogote makobori egente keiga gatonya togosiarwa ntoma etinga na maaki akarure koruba kasabara ebitundu bari ekyare karuti kobori egente kyatwe gotegerera omoremi nero mayene chae na bwato otori ntobwateri bagari okuboni ngaki nkia kore gente geto chandegete wana abange na babegete chianga chibutogete aba bagakamba bwatero nebikoto bakobeka angatware konyore besenge kuru ase chaiga etokonye wana chae yabeire tobwate torabasomba obosomba bori bwa Misiri no borege gase chae abantu twakwerero abande babwatire ebiuno bakure